Туғандар, ассаламу алейкум. Амансыздар ба, құтқан күн барыңыздарға. Туғандар, өзгенің қаралы айлына салам айтабыз. Эфирде туғандар, жас өспірім жалғыз ат шығады. Қандай өспірім екенін естіп жанында тұрады, маматы берсін. Ассаламу алейкум. Тынсыз ба, қанды дас? Іштеріңіз? Өспірім сатқа шығарсыз да? Қандай өспірім? Емнелері бар? Маматы беріңіз, қанды? Үшке шықма. Жашы 3 жаш. Бышты екен. Менгеге соң ол үйретіп қойсыз. Парда сандай ка? Абакан бару дейін да? Абакан. Таза ол жарғынлашқан ба? Таза. Денсаулығына жауап па? Жевіштері қандай? Денсаулығы жақсы. Кеңірі сүлерің ка? Қараңған ол да тепшітемейді кен тау тұрғын? Жоқ, жоқ. Тепшітемейді? Жоқ. Қазтар қандай? Тұяқтар таза ба? Ол таза. Тат қойыншы. Келген нағанша олды айқа? Бізге тілі алтылы болды келген, алғамыз құта. Алдыңыз. Екі жаға бастырыр. Негізі мұндай. Сатауыз. Шырқаштары, мейлер жаңын жеңіл бі? Екі жаға айдап көрші? Айдап көрі орын. Жәні бар. Жеңіл екен, а? Жеңіл, а. Дабы жол, кей кірі. Айдағын. Әйде өрін. Қамшының керегі жоқ екен. Керегі жоқ екен. Қайдың аты бар ба? Қайдың аты жоқ. Қайдың аты жоқ. Басы қаншада да сөз бірінің? Басы 4000. 4000 доллар. Азымас кем болады? Бойы қанша бар қуады? Бойы 170 шығады. 170 шығады. Плюсіңіз бар. Мұна тұғандар, өзіңіздер көрсіңіздер болады. Абаканнан келіп тұрында, көріңіздер. Боғасы ойынша 4000 доллар дейді тұғандар. Бойы 170 шығады дейді, денсаулығына жоқ екен. Менгеге соның ұйрет қойды тұғандар. Чұрқаштардың айып жоқ екен. Өзіңіздер көріп балайсыздар. Экранға есім нөмірін жазып қолым. Шалып байланыстар болтында, абакан. Тұяқтарымына жоғын екен, көріңіздер. Арқыларын тартайын. Санаттері, шататтарын көріңіздер. Нарай деп қойып. Қызыққан ұрыса шалып айлансыздар. Біз әне әфірін жетті әйсі. Амандақшанша, сақ-саманта тұрыңыздар.